Цӕгат Ирыстонмӕ ӕрцыдысты литературон газеты минӕвӕрттӕ, мыхуыры раззагдӕр автортӕ ӕмӕ сӕйраг редакторимӕ ацыд пресс-конференци. Мадзалы архайынц мӕскуыйаг фысджытӕ, культурӕйы архайджытӕ, аивад ӕмӕ наукӕйы минӕвӕрттӕ. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Национ чиныгдоны поэттӕ, фысджытӕ, журналисттӕ, литературон критиктӕ, дзыллон информацион фӕрӕзты ӕмӕ мыхуыры рауагъдадты разамонджытӕ Дзӕуджыхъӕуы райдыдтой литературон газеты бонтӕ. Уазӕгуаты ӕрбацыдысты нӕ бӕстӕйы рагондӕр мыхуыры минӕвӕрттӕ. Приезд литературной газеты – это еще один шаг к тому, чтобы мы попробовали себя в тех проектах, которые реализует эта газета, построили правильные профессиональные деловые коммуникации с нашими коллегами и, конечно, реализовали то, что мы уже проговорив с представителями газеты, задумали. Уӕрӕсейы фысджытӕ ӕмӕ ирон адӕмы фысджытӕ алкӕддӕр цыдысты уыцы иумвӕндӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ Ацы бонты уыдзӕни ерыс, ӕрыгон фысджыты ерыс. Ӕмӕ дзы чи рамбула уыцы ерысы, уымӕн йӕ уацмыстӕ мыхуыргонд ӕрцӕудзысты литературон газетты. Мӕ уый Ирыстоны, Ирыстоны фӕсивӕдӕн у уӕлдай кад. Газеттӕ, журналтӕ ӕмӕ телеуынынады кӕсджытимӕ ӕргомӕй аныхас кӕнын, фысджытӕ ӕмӕ поэттимӕ фембӕлгӕйӕ нырыккон литературӕмӕ сцымыдис кӕнын, Мадзаларазджытӕ бацӕттӕ кодтой бирӕвӕрсыг программӕ, сфӕлдыстадон изӕртӕ, тымбыл стъолтӕ, дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Йӕ фӕлгӕты цӕуы ӕрыгон фысджыты фестиваль «Мцири». Уазджыты базонгӕ кодтой сӕрмагонд проект «Литературон преми гипертекстимӕ». Фӕзуаты цӕуынц литераторты, культурӕйы архайджыты, аивадмӕ, наукӕйы минӕвӕртты дискусситӕ. Гипертекст. Да? Это текст, который вызывает живой отклик, который можно потом обсуждать и так далее. Поэтому мы вот как раз буквально в среду вышло первый, вышел первый материал в Литгазете, где мы начинаем обсуждать тексты, присланные на соискание премии. То есть премия будет действительно народной, мы действительно представляем тех авторов, которые прислали тексты, чтобы народ успел обсудить. Поэтому такой долгий период сбора материалов до Нового года с 1 июня, да, полгода практически. И потом будет до апреля месяца долгий период обработки этих материалов, и всегда это будет обсуждаться. Дзырдтой Кавказы бирӕвзагон лирӕйыл, литературон газет ӕххӕссыд ӕгас бӕстӕйыл, фадат дӕтты ӕрыгон фысджытӕ ӕмӕ поэттимӕ зонгӕ кӕнын. Фӕсивӕды хъуыдымӕ гӕсгӕ, уый фӕрцы курдиат раргом кӕнынӕн фӕзыны ног гӕнӕнтӕ. Раздӕр дӕр газеттимӕ Цӕгат Ирыстоны фысджытӕн, аивады кусджытӕн уыди хорз ахастдзинӕдтӕ. Ӕмӕ ӕнхъӕлдӕн, ӕмӕ йын ныр та уыдзӕни ноджы хуыздӕр ахастдзинӕдтӕ, цӕмӕй нӕ республикӕйы цард, нӕ фысджыты сфӕлдыстад, цӕмӕй цӕрӕм, ӕртӕккӕ нӕм цы фарстатӕ и, уыдон сӕ бынат ссарой ӕмӕ сын дзурой литературон газетты. Уымӕ гӕсгӕ ацы фембӕлд у тынг ахсджиаг, хъӕугӕ ӕмӕ тынг ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдыстӕм. Боны кӕронбӕттӕн сфӕлдыстадон изӕр амыдта йӕ уырыссаг литературон ӕхсӕнады поэт Александр Чистяков. Дзырдтой нырыккон поэзийыл ӕмкусджытӕ ӕмӕ аивадуарзджытӕ зонгӕ кодтой авторы уацмыстимӕ. Написав свою лучшую сказку, мы с тобою увидимся вновь. Я отдал бы всю нежность и ласку, чтоб тебе рассказать про любовь. Мадзӕлттӕ ацӕудзысты райсом дӕр се хсӕн ӕрыгон поэттӕ Паторасион фестиваль Мцирийы ӕвзарӕн къӕпхӕн, уыимӕ конкурсы архайӕг фысджытӕм байхъусыны фадат. Брытъиаты Феликс, Цӕгъилты Лидия, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.